Hey, ¿qué pasa, chavales? Soy Loud Noise y comer yogures. Nombre real. Ismael, Ismael Herrero. Aunque me suelen llamar, bueno, Isma o Bernita, pero eso ya es otra historia por mi padrita. Nombre artístico. Sí, Loud Noise. Se pronuncia Loud Noise. Hay mucha gente que igual lo pronuncia mal y dice Loud Noise, bueno, se pronuncia Loud Noise. Para la gente que lo pronuncia mal. Vale, ¿y por qué Laura? Pues es porque, bueno, quedaba mejor que DJ Isma, o sea, no me jodas, quedaba mejor. DJ Bernita, ¿sabes? No, pues quedaba mejor, quedaba bien. Y me inspiré un poco de que de pequeño pues era una persona muy inquieta, ¿sabes? Era como un puto ruido en la oreja, que todo el rato no paraba quieto. Una persona que muy inquieta, ¿no? Y era pues como un ruido. Y tenía claro que a la hora de empezar la música quería empezar pegando fuerte, ¿no? Y pues ahí el nombre, ¿no? Ruido fuerte. Tampoco me compliqué. Toma por culo. ¿Edad? 21, 21. legales. ¿Y en qué trabajas ahora? Bueno, soy DJ y productor. Aparte de, pues, de producir, de DJ, pues aparte soy promotor, también estamos haciendo un festival que es el Conejo Loco. Aparte también tenemos subsedes de Conejo Loco. Bueno, la verdad que estamos haciendo cosas muy heavy, aparte de la música, que son estos proyectos, ¿no? Y bueno, ya veréis en un futuro. Así para empezar, ¿cuáles son tus aficiones? Mis aficiones. Pues bueno, suelo estar todo el día currando, ¿no? Ahora pues con los proyectos de Conejo Loco, etcétera, pues estoy todo el día o produciendo, ¿no? O pinchando, pues un día estoy pinchando aquí, otro día me tengo que viajar a otro lado. Luego pues con una producción. Pues bueno, me gusta también mucho el deporte. Y antes, es que bueno, antes me dedicaba a jugar a la pelota, que es un deporte aquí del norte. Mi padre fue profesional mucho tiempo, entonces yo lo arraigué un poco y bueno, estuve muchísimo tiempo metido ahí, jugando a la pelota y bueno, dejé por la música, pero bueno, la música es el deporte, ¿no? Y aparte de viajar, me flipa y estar loco perdido. Creo que es lo mejor. O sea, mi mayor afición es estar loco perdido. No, yo pues, antes jugaba a pelota, ¿no? Me dedicaba tarde, mañanas y tardes a entrenar, 4 horas por la mañana, por la tarde. Al final me llevaba más desilusiones que ilusiones. Aprendí muchísimo, ¿no? A lo que es caerse y levantarse diariamente. Pero veía que no me llenaba, ¿no? Y que a mí de pequeño, ¿sabes? Siempre me ha llamado loco. Este tío está loco. O sea, tú estás loco, esas ideas son irreales, que vas a acabar en Ibiza pinchando. ¿Pero qué dices? ¿Que vas a pinchar en tu Tomorrowland? ¿Qué dices? O sea, yo era una persona que me tachaban de loco, ¿no? Y esa locura yo creo que viene a ser igual a mi felicidad. Y es a lo que me está diciendo mi corazón de sal, muévete, viaja, ¿no? Haz lo que te gusta. Y al final a mí la música me gusta muchísimo. Desde pequeño producía por las noches, no iba a clase, me quedaba produciendo, pinchando, y estaba en clase y yo qué sé, estaba con un cuaderno y me dibujaba notas de un piano y empezaba a tocar el piano en el cuaderno y hacía un FL Studio y producía en un cuaderno, dibujando, y llevaba a casa y lo ponía, hasta en el bus, la gente flipaba. Y yo creo que me di cuenta de que el deporte no era lo mío, que a mí lo que me llenaba de verdad era la música y que quería apostar por eso, ¿no? Porque es mi felicidad. ¿Y qué es aquello que te ha impulsado a seguir? A seguir. Luchando y seguir produciendo, seguir haciendo todo lo que te ha gustado y llegar hasta hoy, 2019. No sé el día que. Sí, creo que es 6, es hoy 6. De julio de Hoy es, 2019. Pues, ¿qué es lo que me ha impulsado? Pues eso, yo creo que es esa locura, ¿no? Lo que he dicho, esa locura que se transforma en felicidad de, no sé, aunque haya momentos malos, amo la música, me encanta lo que hago y tengo metas muy a largo plazo, muy altas. Sé que con trabajo y esfuerzo se puede lograr, sé que de dónde vengo, empecé de cero, que nadie apostaba por mí. Pero bueno, es eso, ¿no? Yo creo en mí, en mis posibilidades, sé dónde puedo estar. Y sé que con trabajo y esfuerzo se puede llegar a donde uno quiera. Y si uno puede, porque si mi ídolo puede, ¿por qué no puede? ¿Cómo tú preparas los sets? Ya sea pues, una sesión
Ujú. Las sesiones, sí. Pues hombre, la verdad es que, mira, yo no te voy a mentir, no te voy a decir como otros DJs, bueno, yo es que me estoy toda la semana buscando música para el momento perfecto, no sé qué. No, yo no, en las sesiones que yo hago, no soy de esas personas matemáticas, soy una persona muy emocional. Mis amigos lo saben, que soy una persona que muy emociones fuertes, ¿no? Y cuando estoy pinchando soy incapaz de ser matemático. Las matemáticas yo creo que vuelan, en ese momento es como me da igual todo y es lo que sienta, ¿no? Si en ese momento siento que esta música, pues pongo esto o que conecto más con el público, no sé, la verdad que son cosas que igual si entre semana pues voy descargando música o tengo algo pensado, pero en ese momento es como que no sé si es un don o es que igual he tenido suerte o algo, pero en ese momento es como que no pienso, fluye todo. Y la verdad que tengo suerte porque con el público pues parece que empatizamos mucho y no sé, pues, es algo que no sé explicar, la verdad. Soy una persona que no prepara mucho las sesiones, pero no sé, es algo raro. Es algo raro, tío. Yo soy raro. Sí, ya ves. ¿Qué piensas en ese momento que te preparas para salir? Buah, eso es telita, eso es lo mejor. O sea, eso es lo mejor. ¿Sabes cuando a veces por aventura, no? Si alguna vez o algún táchalo de por aventura para hacer un spa, ¿hay algún parque de atracciones? Pues cuando te montas en una atracción que te da miedo, esa sensación que tienes y la sensación que tienes después de haberte montado. Esa es la sensación que tengo yo. Y encima, pues imagínate, hoy, esta noche, he pinchado aquí en mi pueblo por primera vez, que llevo desde los 13 años yendo a la iglesia, está más de 5.000 personas, está petado, y de chavales, y he escuchado a Vichy, he visto cómo la gente saltaba, y siempre he soñado con estar ahí arriba tomando el control de la plaza con la gente, ¿no? Imagínate, ¿no? Como estoy ahora, estoy que, pues que es eso, como que me voy a montar a una montaña rusa y solo quiero explotar, sacar mis emociones y poder conectar con la gente y que todo salga bien. Pero es eso, subir las escaleras siempre es como... es un reto, ¿no? Además siempre pienso en lo mal que lo he pasado. Algunas veces cuando estoy muy nervioso pienso que lo he pasado también borra por eso. Lo mal que lo he pasado, por dónde he pasado todo lo que he currado. Y cuando pienso eso es como, esto está hecho. Y ahora me gustaría preguntarte también, hablando ya de cómo te sientes antes, cómo preparas tus sets, ¿cómo te sientes ya cuando estás en el escenario? Estás en el escenario, llevas, yo qué sé, 20 minutos de sesión, ves a toda la gente saltando, que te siguen las canciones, ¿qué sientes en ese momento? Pues a ver, yo como DJ pinchando en bolos, ¿no? Y la verdad que me está yendo muy bien ahora, en bolos grandes, así entre comillas, pues la verdad es que soy una persona que tampoco sé decirte lo que siento, porque es que llevo 2 años como mucho, año y medio. Pero es que es una sensación de la que no puedo describirla, es que es locura. Es que es locura, o sea, salir a pinchar y luego cuando acabar, no acordarme ni de la mitad de las cosas, las transiciones que he hecho, por qué he saltado, por qué me subí encima de la mesa, son cosas que me salen solas y yo creo que esa locura es lo que últimamente me está haciendo conectar mucho con el público, que mis sesiones sean una locura, es que es una locura, es que no me acuerdo luego ni de la mitad de las cosas. Son sensaciones que son increíbles, o sea, es la mejor sensación que tengo en mi vida. Salir a pinchar es es como, no sé, es como estar en el Valhalla, tío. Te olvidas de todo y es como, no sé, es una locura. Si no, Bueno, graba. Miguel, que sepas que estoy grabando, no te puedo coger ahora, ¿eh? Te voy a colgar, ¿eh? Pues, pinchando desde los 12... Escucha, Miguel, eres un canso, que lo sepas. Tío, espera un momento. Miguel, ahora no puedo hablar, ¿vale? Espera, ¿quieres decir una frase mítica, algo? Di algo que sea... Porque estamos haciendo una grabación y quiero que salga esto, espera. Di algo ahora, lo que quieras, rápido. oh yes, Ya está. Bueno, ¿cuál es la pregunta? en la música, por así decirlo, ¿cuántos años? Desde los 13 años, bueno, empecé a pinchar y me gusta muchísimo, tenía una contadora pequeñita
Y luego ya sí que es verdad que me regalaron una más grande, una pequeña de la T1, que la sigo teniendo, y era una barbaridad. Venía a entrenar todas las noches, me quedaba hasta las 3 de la mañana sin dormir, pinchando, porque me flipaba, pero saltando en la habitación como un loco, a veces saltando, una vez me hice aquí un corte de la leche porque me pegué con la pared, porque soy una persona que cuando me pongo a pinchar, me pongo a saltar como un loco y lo vivía mucho, ¿no? Y eso, pues me iba a clase, apenas dormía, pues eso, desde los 13 años. Entonces, pues de los 13 hasta ahora, que tengo 21, y luego, pues producir, llevo 2 años fuertes, que empecé, porque la producción es algo más complicado, y empecé pues hace 2 añitos. Ahora me gustaría ponerme ¿Que cuántas veces? ¿Solo en la música o en todo? cualquier cosa. En la música, desde los 13 años hasta ahora, ¿cuántas veces te han dicho no puedes, estás loco? Wow. Si tuviera que decirte un número, no podría. Es que no sé, son infinitas. Infinitas. Siempre va a haber gente que te diga que no. No puedes, no vales, déjalo, estás loco. Estás loco. Sobre todo estás loco. No, estás loco. Pues lo primero es que la gente sepa enfocar su vida, de decir, pues esto es lo que verdaderamente me gusta, ¿no? Y si esto me gusta de verdad y yo sé que puedo hacerlo, pues que, no sé, que le echen valor, le echen valentía, y si te dicen que no, que sepas que es porque la gente, por echarte, te pueden echar siempre por tierra. Habrá gente que te tenga envidia y te dirá que no, que estás loco, habrá gente que no te entienda. Da igual, si tú eres feliz y de verdad crees en ti, puedes llegar a donde tú quieras. No hace falta creer, tienes que creer en ti. Te pueden decir no 1000 veces, pero si crees en ti y eso de verdad te llena, pelea por ello. Porque si tu ídolo, quien sea tu ídolo, ha podido y empezó de cero, ¿por qué tú no? Si tú eres igual que él, tiene 2 manos, tiene 2 piernas, tienes un cerebro, estás calvo, tienes pelo, lo que sea, qué chorramada, tío. Eres ser humano, puedes llegar a donde quieras. Esta noche estoy pinchando el ardero, aunque esto me imagino que se meterá más tarde. Ya veremos a ver qué tal sale, y estoy nerviosillo, tío, porque... ¡fua! Y nada, que estar muy atentos porque este verano se viene muy fuerte. No sé si estaré en Ibiza, todo se está moviendo todavía, el año pasado estuve, no sé si este año volveremos, pero bueno, ahí he estado mirando. Y sobre todo eso, ¿no? Atentos al Conejo Loco. Es que son proyectos muy heavy, tío. Es que la gente no tiene apenas idea, pero estos son proyectos muy heavy y estar atentos porque se vienen cosas muy guapas. Sígueme en Instagram, por favor. follow the líder. Sígueme, loudnoise, _oficial. Y bueno, he sacado hace poquito también unos videoclips y tal. Si lo queréis ver, bueno, tenéis todo ahí, toda la información. Y sobre todo eso también. Ahora, lo que también quiero decir es que en los eventos está ocurriendo bastante movidas. El tema de la violencia de género, el tema también de destrozar cosas. Yo creo que los eventos, aunque sean fiestones increíbles, hay que saber dónde estamos. Que se puede pasar bien sin reventar los coches, que eso va la olla. A veces se nos va la olla, tío. Pero bueno, hay que saber salir de fiesta de manera más sana en ese sentido y saber que un no es un no, y de aquí, sabiendo estos temas, se puede salir de fiesta muy bien y evitarnos muchas cosas. Y eso.